Kardom, karbi yang long rat gitu kan. Amo head live bang lo amat si network memidet, amat si tan tupet lo, lah si laki mi bang tuh lo. Si non head lang, polis ari ding penangnya jok, non dak kedo bohalong si untuk lo. Nah si dak bang ed pen tuliram long hang akhir hai, kaning alam, halah so futak si nili non asap so ning ipu. Tuliram long hang ke hai rada pan kapamang hulam si ning der lo. Non dak ilitum a hok pet alam cetan dak nang ho pini tulira mong hang ke hai presa thengno mati media thengno alang li kaning je ke PGR VGR along le alam apta si ninje lem dat PGR VGR along le along ke suri kep amoni doji la pen don suri hini do la song bong pen don pharo nar kep so se ke lage upul ma poji dake a hem simen arlong sangti mane concrete ahem RCC hem sai selo pusi alang lipulo lasi PGR VGR along le along ke apor nangi pusi pulo apor nangi puke tinta chini dono lapen che don lo seta pini akache song ke lage PGR VGR po along le futhak le pini ke kache song gali mati pini akache song ke lage sarthe phangcho alang litum along le chiri ing koira isi Don Bosco High School adung het chiring koira isi along le along Paramananda Bhagat lapen kumane ne atum dolang dak don ni don thoma tum si dak ajir ki ding pen along le bang cherai krim lo do thib lo asi hala so along le along pen si hala da ke che ke be tum phan tirek nangi pusi pini ke kache song sarthe phangcho along le ke lage PGR VGR along le arlo le ke do kali la sila PGR VGR la pen la sarthe phangchu along le alama phutha ke pangui vedaning CEM tuliram rong hang ke haita la so bange pangui vedaning pamangu hedaning rar phan la pen la sarthe phangchu along le along pen ke che ke beatum phan there pochi klo throxi matang te March 7 ar ni tharle ji puke komalo ninje kente EM omorsing tiswa ke haile ga ninje galima la pen EM omorsing tiswa phan nangli tuliram rong hang ke haile ke toy galima nangli me thang sin ninje lo kente nangli me thang si MLA dorsing rong hang ke hai la pen EM omorsing tiswa ke hai phan nang cho toy don lo pusi nangli me thang sin ninje vek lo kente la pen hala sor ni ma si EM omorsing tiswa ke hai ma si ninje lo March Troxy there pochiko achiklo Troxya ni ke sarthe phangchu along le along pen ke ke be phan eviction mate ka tharlia sai claim pu puke ningje lo khala sor ni sente non tamata video chalang thana le tum a video ke non kar biang long arat de ta theklong hur lo gente kuman lon de lama cho bai gente non pini ka che songe la suri kep amul look suri kep akeche ke betum phan pini penap tharle phlu phlu de no a hem patong phlim phlen noi poli pini gani je gali kente la sarthe phangchu along le along la donni don thom amunni da phan si nangli tum jong se tharle un eviction claim un claim hai he pulotang te hala suri kep amoni da phani kosono le tum tharle pokente lake kosono claim poke la pen sarthe phangchu along le along ke katharli nangji pu alam ke lake pini pe nabalam kali de lake karbiang long rap depth lake chini pam meaning ha nilitum school la so Don Bosco school Charlie boma hutta la so long le phelang alam ki arjidun long lo la so phit ha Guwahati nili lo Charlie boma hutta GGKS elong dodun boma hutta la so ta arjidun long lo la so long le alam ki futhak Guwahati high court ong lam dak case dan boma hutta la so phi ha Guwahati lo Charlie tang det nili non dak dipu
กะเจซองละพันเกวังเกฮะสุรีฮินี่ระเกรทรอกันนิงกันเป็นนอนเกสุรีฮินี่ระเองกอยระพิยันโลนิงกันนาร์เก็บโลดักนี่เลยดิพูนังโดล็อกตะนอนันตะเพลงเปลังปุโลตังเตลาโซอลองเลกอพุทธักอลามกีกละแกนิงกันทองเก็บตะเกเพลงทุลบอนลาเป็นลาอักเกสกะเจดันอันตะสาร์เทพังโชเกไฮลับโลดักซาร์เคิลออฟฟิศอลองเลกะจิงไซปุเลปุนอนฮาฮามเรนอโคดลงกะจิงไซปุเลปุนอนลาเป็นนอนอพีซีGuwahati High Court along gaching saya hud anta Guwahati High Court pen ason si pulo Karbiang long Autonomous Council angkang labang so arlu ke doan along le aput hakke lake Karbiang long Autonomous Council atum kupima lamrai kipi hala hello hopet hala hello pusini je dak lo kente ante kupia pot si non kacari bom atum ang hoi long kang ni tum kupia pot si sarte phangcho phan along le pitek the daloจะตกเพราะนะมอสิงที่ซัวพันตานอนกะลิจุกพองกังนี่จุกพองอังหอยลังกังนี่นอนพองบางลิจุกดำตั้งพองกังนี่หุตามอสิงที่ซัวพันตาสลังกี่ปุ่ยเลยดักเป็นทารีนิงลาสาร์ที่พังโจลงเลยลงเป็นปุ่งแกลมนางปุ่เสลังลินิจีบอมเลยลาเป็นตุลิรามรองหางแค่ให้นอนขี้บอมอลังเลียพันันตาปัจจินีเลยแกลมนางปุ่งฮัลาซัวหุดฮัลาเกดำตังอังหอยจุดกอกฮัลาจุดกอกเป็นนอนอักที่มีอิเล็กชันนังกลางทูเอ็ดล้อนังไฮทูเอ็ดล้อนอนอิงทูเอ็ดล้อนอนนักเลมเอกเทลังกุมันตุลเคลมลังกันเทลักเกลาซีนอนปินิการเบียงลงอารับลาตุลิลารองหางแค่ให้ลามกันนิงเจลงกำมังหุดุนเดียเจฟันเซนนอนละบังโซอลามเทนิลิกันนิงเจPGR VGR along le arlo ke suri kep do hala le kaprek sarte phangcho along ke la edon doni ke do akeche aronde pen ke do ajirding piglo la tum phan ke komantulo tharli pogante la edon doni vera phantai tum na che to dun rinang lang ma nang le tum kleme khilo ma support la tharli un ilo ma la edon ni vera phanana tum tharli un e pulotang te hala suri kep don suri hini la puana muni ra phan amullo ka phan nang tum ko sonon te ka tharli pogante la hello donatu la si la bangso phuthak nang tum han pachini nang koklo pini tuliram rong hang ke hai pen nire tum han akoi nang pi pini jung ale phan tang ho son tang ho putang ho lai hui ke la ke e tum mang hudun de der ning komat silam chobai kaning je ma ke la ke e tum la ke rap de ta theklong hurlo la ke march troxy Therepo chiklo troxiar ni eviction claim ji puta amosing tiso ke hai sining je veklo non ta la marjana video ta la ke non ta chethang phul jo ka theklong lo la ke la pen sarte phangcho along le ke la ke hala PGR VGR along le ar lo le ke do gali la bang klar dak ning la hinia lam ke la ke kapre lang la ke la klar dak ning la si hala PGR VGR along le long pen la tharli thek the sexy tami la sarte phangcho long le long ke la doni don thom vera ke chi ke do tuman ke tharli thek nei lage la thek the pulo tang te council kachari atum de le therak nei kali lo ili tum ka dok vetla therak me melam lo ke la edon doni vera panda etum jong chi chu tharli thek the chu phlung thek the pulo tang de ili tuman ka therak nang pulo ke la si ning thelo pini kar biang long rap do an me pini ka chesong phuthak ke klar dak pen chini lo la pen ile tom phan lamang cho bai det ka chesong ra phang cho bai det phuthak ke nang tom ta ning kang thek po ning pung thek po pusini li ning thelo la si mo lam lun do an ka chingki che thanaing do lang po chita me ile tum chingki pon thunang che than pon thunang se ta me a hok pe chesong na a hok pe chesong na la pen pachun na la hello
cardom